Kuacä ta̱a̱ dɔ̱ŋ ba yɛ kam lɛri kɛ jɛ mɔ ko lɛri. Mi lar kɛ ji̱ duɔɔr kä ŋot ci liŋ. Pɛr gɔni nɛ kan lar thilɛ kɛ dɛk. Ko diɛw jɛ information ci kɔn ku te wi̱ny muɔ̱n mi tekɛ internet, ɛn ran tekɛ internet. Mi ci telephone bä la ji̱n bi dämuɔr bä dɔ̱ŋ dee tekɛ telephone. Dee ji̱ lar run nɛ ŋu ci tuɔɔk kɛ kiɛ ŋu lɛ rɔɔdɛ walɛ kɛ cɛŋ walɛ kɛ. Ɛnɔ pan ci lar run nɛ yɛn cua jiɛn. Cua lɛl, cua jɛ, cua ka̱a̱c raar. So tiɛt ɛ jal, jal jɛl kɛ yɛ dee yɛn ɛ tiɛt. Jal thul biɛl jal wi̱n nith mɛn wi̱i̱ diaal kɔn cakɛ lat yɔn ɛn dee yɛ rɔɔdun ti thɛn. Kɔ go̱r kɛn ɔ lɛt kɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔ jɛn ɔ ca liŋ, ca liŋ, ca liŋ, ca liŋ ba share ni dee ŋuan. Bum mi yɔk run waŋ. Mi ca lat pan ba pal jɛ ruec. Yeah, I don't know. Cäŋ di̱t ɛlɔ̱ŋ tɛ lɛp ɛlɔ̱ŋ dee kul kui̱n mi dee tɛn ɛmɔ liŋ jɛ gua̱c jɔɔc ɛ gua̱. Yeah, so jɛn ɣän ɛnɛ te wi̱cdɛ cɛ yic ta̱a̱ ba lat kɛ jɛ mɔ. Ba lat kɛ jɛ mɔ ba jiök kɛ jɛ ɣän ɛnɛ. Nɛy ti go̱r kɛn lät kɛn duɔ̱ɔ̱r. Kiɛ mi go̱r yɛn ɣän bi raan wä bɛ wä ji̱th ran bi raan jiök yɛn ji̱n cu jiɛn kiɛ ba te ran kɛp. Ba raan jiök lɛl piny lɔ kɔn guic. Ɛn ɣöö kin wä rɛɛk mɛ di wä go̱o̱r rɛɛk ɔ diɛw jɛ kä Nuur Lɛn cɛ dee thil ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛ thil kä Nuur Lɛn thil ni wä di liɛp. Ɛmɛn mi ca piny lɛ kɔn. Thil wä ni wä dual na. Ci dual na kɛ, ci dual na kɛ rɔɔdiɛn. Ki dual. Te kɔŋ ni kɔn ti dee jal. Ni ti dee rial kä ti dee jal ti ŋäc jɔn ni ni ŋu dee jal mi cɛ rum yɔ dee rum ni ni kɛ. Na ka thin. Cu yɛn a li tin kulɛ tin ni kɛn la ran civilian ci ran a go̱o̱r luäk na kɛ ko̱ru ci ran a go̱o̱r luäk na, luäk ni na kɔn ni ni kɛ number wä ca nuɛ ni kɛ rɔɔdɛ. A jɛn luäk yɛn na kɛ jɛ mɔ. Ɛn nɛ bia liɛŋ jɛ mɔ mi ca lar duɔr, mi ca duɔr gɔr gɔr ram ram dun lɛ la pal piny ram lɛ la guɛcɛ ŋun ca gɔr ni iti. Pan ca lar yɛ lɔŋ cɛ jiök nɛ nɛ wuni tiɛt ɛ jal. Wal go̱rɛ dee te du käp dee jiök nɛ nɛ cu kac rar. Cɛn mi ben thil mak mi bi jiɛn bɛ jiök käp te du thil gal wä bom pal mi ben bɛ jiök nɛ nɛ cu wä. Ɛn ran kɛ lo̱ mi tekɛ media kua thil ni dia la thop lɛr kɛn thil ran bi jiök nɛ nɛ cu wä guamɔnɛ. A ji̱n kɔrɛ bi guic la ji̱n. Ɔ ci bi jal wala bi jal. Bi a ji̱n bi ta̱a̱dɛ guic la ji̱n. Kɛ kumɛ diɛn. A ji̱n barkɛ na rɛy rɛɛk ɔ ca na käp. Pay yɛn na nɛn pay kɛn Thurbil pay kɛn Duany mac dee duɔ̱ɔ̱p ci kɛn la rɔɔk kɛ Nuääri ca wä Nuääri wä käm ni kä ŋa̱t ni kä Masuria. Wä kɛn a käm ni kä ŋa̱t ni kä ni rɛy kɛmni ikɛ Nuääri näk Thurbil. Kɛ kɛn puɔ̱ny duec mac la kɛn ŋäc kɛn ɔ kɛ Nuääri. Imagine mini jɛ guic la yɛn kärɔɔdun nɔmɔ. Kumɛ ja̱a̱n kɛ kumɛ däŋ dee yɛ guic dee kumɛ yɛ gaŋ kiɛ guic yɛn te kumɛ te thi̱n. Mi ciɛn ɛ bi ŋäth ɛ gua̱a̱ ci yɛn na bi ŋäth ca yɛ bi jiök inɛ mɛ te nɛnɛ bɛ tuɔɔk la thuɔk guic yɛn te kum bi yɛ gaŋ thilɛ kum bi yɛ gaŋ. Kumɛ dun yɛn kɛ yɛ tetdɛ kap kɛ yɛ tetdɛ. Thilɛ mi luäŋ mi lɛlɛ. Ɛŋu lipi kui̱c mi go̱l mɛ ŋu go̱o̱ri mɛ ba lɛt kä ji̱. Lɛt ina mɛ go̱o̱ri ba lɛt kä ji̱ ɛŋu. Gɛr ɔ jiök ji̱ nɛnɛ gaŋ rɔɔdu. Mi jiök ji̱ gaŋ rɔɔdu lɛr mi thuɔk ɛlɔ̱ŋ. Gaŋ rɔɔdu mi ɛn thiɛn nɔ nɛnɛ bi rɔ tit kɛ gua̱a̱ ji̱ kɛ buth thi̱n mi dee ji̱ moc kɛ riɛk kä jɛ. Nɛy dee bär na rɛɛ kä cakɛ käp min jɛ guic bɛ. Wä kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ ca nɛy di barkɛ rɛy ruɔ̱p ca Thurbil ca Duany mac rɛy ruɔ̱p ɛ kɛn wä kɛn käm ni Nuääri kɛ Nuääri kɛ lo̱k kɛn a bal a rɛy kɛn. Mak bɛ ben bɛ tetdun wä käp. Cak yɛ rɔ kɛ barkɛ buth buth rɛɛk baŋ kä thil action mi lät yɛn a bä. Thil mi lät yɛn at all. Cia rɔ luäŋ kɛ gaŋ cia ko̱r tɛr. Kakɛ yɛn nɛy ti tet gat. Mi cɛ jɔc kɛ wä cia nhɔk nɛnɛ bi li̱w ni yɛn. A ci na rɔ bi lɛ näk a ruac ba juŋ a jɛ nɛnɛ kɛ yɛn ɛ ci nhɔk la det bi ral a thop la del ba ŋap a näk. That's it. Ba bɛr baŋ. Kɛ ji̱ la ji̱ ran tap tap baŋ kui̱cɛ min tuɔɔk kui̱cɛ min lɛ rɔɔdɛ. Ba bɛr jɛcdu baŋ. That's it. La kula guan ɣän ran mi thil mi ŋäcɛ. But mi ti kɛ mi ŋäcɛ ca ila rɔɔdɛ nɛ cu jäl. Jɛn ɔ cu jäl ba ka lɛk kɛ kɔ. Cu jäl kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri mi tëëkɛ wän mi dɔ̱ŋ kuac kɛ jɛ. Mi luɔt kɛ cu jäl ɣöö dee kumɛ dee tekɛ dee gua̱th ɛ kap dee tɔ riɛl kɛ. Yɔc lɛri jal bi jal a ŋäc ɣöö te kumɛ tëë thi̱n. Ba ji̱ lar ɣöö cu jäl bi wän ji̱ rɛɛk nɛnɛ tëëkɛ cayni ti wi̱i̱ go̱o̱r kɛnɛ pul ti wi̱i̱ go̱o̱r rɛɛk. Ba ji̱ du bär bi wi̱i̱ kɛ nu lɛn bi wä nɛnɛ ca bär ca lɛn nɛ ci bär nan näk nɛ. Kɛ bär ti ŋäth ca nyin kɛ locä. Ŋu jɔcɛ go̱o̱r nɛnɛ ci kɛn na ci kɛ ran bär ŋu cakɛ bär. Ŋa̱th thɛr yɛmɔ. Ma nɔ däm yɛ lɛ lo̱w. Bi yɛ run jakä yak yɛ baaŋ ji̱ wec mi la wecdun lämɛn. Bä min thilith. Thilɛ thi yɛn mi ca ran la duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ cuay wä guam, cuay wä guam. Kɛn ci kɛn jɛ kɔ ber kɛn akɛ Bajany bi kɛn ran mɛn ci Bajany jɛ kɛ mac bɛ ran ber bɛ rɔɔdɛ bar. Ciɛn thɛlɛ ŋa̱t, thɛlɛ jiɛk luacɛ walɛ kä ram mi ca ber. Ko pan ca lat ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ cuay kac. Tiɛtɛ rɔɔdun tiɛtɛ jal bi jal kɛ yɛ. Tiɛtɛ guäth bi a kac raar ɛ kɛ thɛlɛ mi dee lɔcdɛ jiɛk kɛ jɛ ko ŋäc yɛ. Ŋäc yɛ wä nɛnɛ tem bi tuɔɔk mi wi̱i̱ wä ŋäc yɛ tem bi tuɔɔk wi̱i̱ kaŋ ni lia̱a̱. Kuoth la i̱ luak ɛ cap thilɛ kuoth mi dɔ̱ŋ di guic yɛ nɛnɛ bɛ ji̱ luäk baŋ. Ɛ ki̱n ɛ luäk ɛ cap kä ruɔdɛ. Thilɛ jiɛk luac kɛ jɛ walɛ ram ɛ ca bär ɛ walɛ thilɛ ŋuk kɛ jɛ at all. Because lɛ liɛŋ ŋäc yɛ. Mi ca wä kuɛ duɔr ciɛ lɛl ɛ jɛ nɛ thilɛ ci na bäk wa ba bi lan i̱ Gaŋ kɛn i̱ yiey nath. Ɛ reason kɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn mi näk ci kɔn bi li̱w. Ban rɔɔdan gaŋ ban rɔɔdan tit. Ɛŋu la riɛkdun ɛlɔ̱ŋ la ya jiök ɣöö nɛnɛ mɛ cua jɛ lät lät. Cua yɛ guamɛ nɛn biɛ ŋot. Bi dun ɛn wä. Yɛn thilɛ riɛm. Puɔ̱nydun ca lönyɛ. Kɔn kui̱ yɛ la ben a wiɛkɛ jɛ ca ran bär bär ɛ yo ca ran bär bär ɛ yo. Bär cikɛ ran bär. Lɛm thal ki thalɛ. Lɛmin. Ŋun no̱ŋ wi̱i̱ mi no̱ŋ bi wi̱i̱ kɛ jɛ kä ŋäc jɛ ca lar jɛ cu guamɛ nɛnɛ. Su ay sara mɛ nɛga. Thilɛ thi gat ti bi jal ka thin ti ba rialikä bikɛ jal ti la jäl ka thin bakɛ rialikä cua jäl baŋ tap tap. Ka bɛ jal cuɔ̱ŋ palɛ rɔɔdun piny guath ti yɛn thin thilɛ mal. Thilɛ mal. Just mi go̱o̱ri caydu go̱o̱ri pulu camä kɛ nu lɛn. That's it. Yɛ mi ci wec lɛ tɛk mal bia.